Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгэ хоту көһөрүллүү содулугар эстэн баран 27 сылааннара өттүгэр иккистээн тыын ылан билигин күн-түүн дьон-сэргэ ынах сүөһү ахсаана элбээн иһэр. Күн бүгүн манна 836 хороҕор муостаах 544 сылгы баар диэн бэлиэтинэр тыа хаһаайыстыбатын күнүн көрсө нэһилиэккэ сэттэ хотон үлэҕэ киирдэ. Бу туһунан биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт материалыгар көрүҥ. Бу үөрүүлээх күн саҥа хотоннору сахалыы алҕаан, хаһаайыттарга сэмэй бэлэхтэри туттаран арыйдылар. Ынахтыын сылгылыын барыта сүүсчэкэ төбөнү иитэр Борисовтар дьиэ кэргэн 5 сүүсчэкэ тыһыынча суумалаах улуус гранын ылан, биоһон төбөҕө саҥа хотон туттубуттар. Сүүрбэ ыанарын ынахтаахпыт. Онтукайбытын ыаммыт сайын 200 центнер үүтү күҥҥэ курдук ыан хайыны Билигин даҕаны ыата сылдьаллар ынахтарбыт. Бу хотоҥҥо киирэммит сүөһүбүт өссө дэлэйиэ, өссө бороон игин атылаһаммыт өссө сүөһүбүтүн элбэтээри сылдьабыт. Оттон Алексеевтар дьиэ кэргэн 5 сыл устата араас граннарга киирсэн баран, быйыл Агростартап программатыгар хапсан 5 мөлүйүөн кэриҥэ сууманы көмө ылан, эмиэ 50 төбөҕө хотон туттан, техника ылынан, сүөһү атыылаһан үөрүүлэрэ үгүс. Эрдэ 12 ына ынахтаатым. Онно билигин хэтте хэтте ту хэтте ыаларына атыластым. Уосса чөрдө хэтте билим бар. Үлэһиттердээххин дуо эбэтэр бэйэн сылдьаҕын? Үлэһиттердээхпин. Биир тракторист бар, туэдэр уол, төбөтө үрэхтээх, ту механик үрэхтээх. Уонна биир дуойар. Улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениета маннык граннарга араас программаларга хаһаайыстыбалары кытыннаран күүс-көмө буоларыгар дьон-сэргэ махтала улахан. Быйыл биһи улууска 32 хотон тутулунна уопсайа, онтон 15 ол иһиттэн 15-е баһана хаһаайыстыба. Уопсайа 1017 ынах сүөһү киирэр киирэр хаҥа хотоҥҥо киирдилэр. Бу агростартап диэн ити үс хотон тутулунна быйыл. Онтон бу бу биирдэстэрэ бу Людмила Руслан Алексеевтар. Бу курдук тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин агростартап программатын кытта икки улуус гранын итиэннэ Максимовтар дьиэ кэргэн соцконтракт көмөтүнэн туттаннар, барыта Төлөй нэһилиэгин сэттэ хаһаайыстыбата бу күн саҥа хотон аанын арыйдылар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Төлөй.